Alors, fasèm paisan, voilà. E Cossí es la bòria? La bòria se situa sus la comuna vesina de Colombièrs e fasèm de vacas per lo lach e lo leche, lo lach, lo lach, e de vacas per la carn, per vendre de mossí de carn. E de vedèls. E es aquò que fa lo revengut de la bòria? E mossí, un pauc. Nos pòdes explicar cossí as aprés a jogar de la musica? Alors, jògue de la musica de par mon grand-paire, del costat de ma maire, que s'apelava Roger Delmas, que s'apèla Roger Delmas, que es la comuna vesina de Sauvatèrra. Cossí as aprés a parlar la lenga d'òc? Cossí sès estat en contacte amb la lenga d'òc? Alors, es en costat amb la lenga d'òc de par, ben, mon paire que lo parla, e mon grand-père de cada costat de ma maire, de mon paire, que parlava lo patoès. E avèm entendut, avèm ausit, e voilà, e es rentrat. De qué es per tu lo patoès, la lenga d'òc? Lo patoès es per ieu la tradicion de nòstre país e cal la continuar, la far viure, perque nos enfants comprenon d'ont se venèm, d'ont venèm, e es important per ieu. E aquò t'arriba de la parlar cada jorn a l'ostal? O cada jorn non, mas un pauc, un mossí per cada l'ocasion de vòta de lo vilatge o per le repas de familha, podèm parlar lo patoès. Mossí. Que jògues d'acordeon, cantas en patoès e parlas en patoès. Mossí. E pòdi dire un mossí sus l'orquèstre qu'avètz amb ton amic aquí? Ah, si, e l'orquèstre fasèm de bal lo week-end amb mon collègue Vincent, que s'apèla, e que fasèm de musica, retracèm tot, cada còp lo morceau que fasèm nos ancêtres e volèm gardar aquò per le far continuar dins lo país e en dehòrs del departament. Defòra. En defòra del departament. En defòra del departament. Cossí s'apèla ton collèga? Vincent, Vincent Cardaillac. D'acòrd. E l'orquèstre, cossí s'apèla? L'orquèstre s'apelava Maxime e Vincent. Ah. Tot simplament. E ton confraire jòga d'acordeon tanben? Oui, tanben jòga de l'acordeon e... Avètz una bateria, avètz una... Avèm, oui, avèm d'autres collègas que venen amb nos, lo Jean-Marc e lo Dominique, que fasiá de la bateria e de pianèu. Voilà, e tot aquel monde fasiá, fasèm de musica e fasèm la fièsta. La vòta, fasèm. Fasèm la vòta. Fasèm la vòta. E te vòli demandar de qué es per tu lo Segalar? Oh, per ieu, le Segalar es mon país, perque siáu naiscut aicí, e volèm transmetre le valor d'aquel país a nos enfants e lo fasèm continuar perque per ieu es important de transmetre aquò. Una question sus la lenga, belèu encara, es que pensas que aquela lenga pòt morir? Non. Oh, non, non, non. Aquò seriá domatge que aquela lenga se n'anada, se n'an o se, ouais, je sais pas comment on pourrait dire, je cherche le mot. Morièsse. Morièsse o se n'anen d'aquel país. De qué la pòt sauvar? Tot aquò que fasèm nosautres es doblament important, perque aquò fa continuar la lenga, les expressions, les cançons, los cançons, los èrs, es important d'entendre aquò e de veire de gents coma vos. E l'escòla? E l'escòla, egalament. E l'escòla, e l'escòla egalament, mès l'escòla. Per tu, es que qualqu'un qu'es pas del país pòt avure un interès a aprene aquela lenga e dintrar dins aquela cultura? Ò, a tot interès d'aprendre aquela lenga, perque aquela lenga deu èsser transmisa per lo gent que siá del país, mès deu èstre transmisa per lo gent que vene d'alhors, perque farà continuar los valors e les tradicions del país. Es important. Merci, eh. Merci d'èsser vengut. Merci plan. Super.